Siapa nih yang punya ayam yang kalau ngorok itu lama banget nggak sembuh-sembuh? Udah dikasih berbagai macam obat, tapi ngoroknya itu nggak hilang-hilang guys. Kalaupun hilang cuma 1-2 hari besok ngorok lagi. Tenang aja, ini dia solusinya, Novaclor. Belinya ini di apotek guys ya, bukan di toko tempat pakan. Sebelum pemberian obat, tenggorokan ayam wajib kita bersihkan terlebih dahulu agar lendir yang melengket pada leher itu keluar semua. Bisa menggunakan bulu. Nah, untuk dosisnya itu kita berikan langsung 2 kapsul ya. Untuk kapsul yang pertama tidak dibuka, sedangkan untuk kapsul yang kedua kita buka lalu kita taburkan di dalam tenggorokan ayam. Selanjutnya ayam kita jemur seperti biasa tapi dengan air minum yang dibatasi. Oke, selamat mencoba.